mayambo ahanumuktada ikoknono khurumjeri amadi taram nokseri pothaminasi khangminasi sanal sayol khudingi lepa naidana lisang sina puthokuna lakliba Chayolgi Rashifal sayol khudingi nomajing numit khudingi akhanana thamjariba Chayolgi Rashifal da ngasisu anauba sahi inglisingani kunithoi na lakpuge iroinana sahi sigoiba hanba Chayolgi Rashifal khudol tamjage loinana anauba sahi inglisingani kunithoi na lakpuga iroinana channel sida miyeng tabiriba nuksijaraba subscribers sing viewers sing amadi kanglei paksida leiriba loinana पृथ्वी की मफम क्या लेरिबा चैनल असिब थवाई हापिरिबा ख्वाई खुदिमकपु अनौब सही की याइफ मंगोल पिजरी लोइना ngasi nominini sida athuba matamda puthokseralagani inglisingani ga kunithoi gi oiba sahi sigi Rashifal so soidanamki miyamda kudol tamjarage ngasi kudol tamjage tawjabani adubu ngasi si Chayolgi Rashifal leramana maram oraga Chayolgi Rashifal si kudol tamjaraba matungda sahi gi oiba Rashifal amuk miyamda kudol tamjage haidana sem saba kudimak loijarabani faredudi sahi sigi oiba haibidi inglisingani ga kunithoi sigi oiba ahanba Chayolgi Rashifal kudol tamjage ngasi gi Chayolgi Rashifal da ngasi January ki tang ani dagina lakadoriba January ki tang nipan phawbugi oiba Chayol sigi Rashifal kudol tamjage taminasi faredudi ngasigi kudol tamjagadoriba inglisingani ga kunithoi sigi sahi sigi ahanba Chayolgi Rashifal kudol tamjarage ngasigi Chayolgi Rashifal sijo mahusa gumna kaidana mes Rashifal dagi haujare hairaga aroibeda min Rashifal kudol tamjaraga lusin jagadawani aduga ngasi su tangkak ani thokna thamjage Rashifal si ngasigi tangkakta tang ani dagina tang mari fawbagi ama aduga tang manga dagina tang nipan fawbada kari Rashifal leiri aduga tongan ba mahi masingi haksangi amadi pakang lesawi singi fall na kari leiri habdu su kudol tamjarake ahan basidi mes Rashifal gi oina tang ani dagina tang mari fawbagi manungda mingonda leikiba sel fangani suba nomba kanagani wanomba mai pakani lamda chatpa kaide anoba maruk fangani laikai gi thabak thoramda matam mangani aduga tang manga dagina tang nipan fawbagi manungda lamda chatpa kaide pungi sei toba kanagani imung manung semkat sagatkani haksangi oinadi kaide mahaigi oinadi talli aduga pakang lesabi gi oinadi thungnagani ani subada lokasage bris Rashifal gi oina tang ani dagina tang mari fawbagi manungda wakal sarak sahing togani sel makong pangani wakal ga thabak manade mina chanbigani marup khra yamgani karbar da sel mangani loinana tang manga dagina tang nipan fawbagi manungda pungi sei tobaga thabakta mingchat fangani laitin gi thabakta pukning sangani imung manung sel singani haksangi oinadi kaide mahaigi oinadi fai aduga pakang lesabi gi oinadi haina singnagani ahum subda lokasage mithun Rashifal gi oina tang ani dagina tang mari fawbagi manungda pungi sei tobada sel fangani karbar tobada kanagani lamda chatpa kaide fom hongdu hongjen togani marup yamgani aduga tang manga dagina tang nipan fawbagi manungda mari mata yomda thunglagani thokdok wathok yamgani imung manung semgat sagatkani sel makong pangani haksangi oinadi kaide mahaigi oinadi talli pakang lesabi gi oinadi pau fawdoknai karkat Rashifal gi oina satang ani dagina tang mari fawbagi manungda anauba nungaiba pau tagani pungi sei toba laitin gi thabakta mingchat fangani mina chanbigani sa sangi karbar da sel mangani tang manga dagina tang nipan fawbagi manungda lamda chatpa kaide fam hongdu hongjin tawgani imung manung semjin sajali kana dabada sel satkani haksangi oinadi kaide mahaigi oinadi kaide pakang lesabi gi oinadi haina singnagani
Matang nalokasage Singha Rashifal gi oina tang ani dagina tang mari fawbagi manungda nungaiba paw tagani anoba marup fangani mingonda lekhiba sel fangani jagoi isai toba mingjat fangani lila drama sanaba pamgani loina na tang manga dagina tang nipan fawbagi manungda lamda chatpa kaide fam hongi potsai lepsili asumba pamgani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fai pakang lesabigi oinadi nungti gi paw fawdoknai mathang lokasage kanya Rashifal gi oina tang ani dagina tang mari fawbagi manungda lamda chatkani anoba marup fangani imung manung santi oigani mari mata yumda thunglagani karbar da kanaba khara watli fam hongdo hongjin khara lei mina sanbigani aduga tang manga dagina tang nipan fawbagi manungda imung manung semjin sajin mangamlagani mathau chingani thodok yamgani lila drama yawbu mingchat fangani haksangi oinadi thabak khara nungairoi mahigi oinadi kaide pakang lesabigi oinadi thungnagani Tula Rashifal gi oina tang ani dagina tang mari fawbagi manungda lamda chatkani fam hongdo hongjin khara leigani anobu marup fangani mathau chingani kanadaba mafamda sel thadagani yeknaba yamgani tang manga dagina tang nipan fawbagi manungda sayen gi karbar toba sel mangani thika toba kanaba watli imung manung wakhal fawnaba watli laitin gi thabak ta pukning sangani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi ningba thungde aduga pakang lesabigi oinadi muknai mathang lokasage Bresek Rashifal gi oina tang ani dagina tang mari fawbagi manungda sel mangba potsai loina na sawningba ningba thungba watpa matam oigani thika toba sel mangi sasan gi karbar da sel mangi aduga tang manga dagina tang nipan fawbagi manungda fam hongdo hongjin khara leigani lamda chatli marupna yeknaba oigani mari mata yumda thunglagani kanadabda sel chatli haksangi oinadi khu kuning nungairoi mahigi oinadi ningba thungde pakang lesabigi oinadi muknagani mathanda lokasage Dhanu Rashifal gi oina tang ani dagina tang mari fawbagi manungda sel makong pangani mathau singani marupna yeknaba oigani imung manung santi oigani leikai gi thabak thorom da pukning sangani karbar da sel fangani tang manga dagina tang nipan fawbagi manungda mingonda leikhiba sel fangani lamda chatpa kaide fam kagani mari mata yumda thunglagani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fai fakang lesabigi oinadi thungnagani mathangda Makar Rashifal gi oina tang ani dagida tang mari fawbagi manungda masa masu mari mataga punna samin thakminagani lamda chatpa kaide thika toba karbar toba kanagani lamtu yengba chatkani imung manung semjin sajan bangamlagani potsai lepsingani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi hainingde aduga pakang lesabigi oinadi muknagani Kumba Rashifal gi oina tang ani dagina tang mari fawbagi manungda sel masjid fangani anobu marup fangani lamda chatpa kaide imung manung santi oigani suba nomba karbar toba kanagani tang manga dagina tang nipan fawbagi manungda fam hongdo hongjin tawgani wano mamai pakani kanadaba marupta sel chatli haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fajana tawgani pakang lesabigi oinadi thungnagani asumna ngasigi thamjariba sahi sigi oiba ahanba Chayolgi Rashifal asigi aroibada minna Rashifal kudol tamjage minna Rashifal gi oina tang ani dagina tang mari fawbagi manungda lamda chatkani potsai lepsingani anobu marup fangani nungaiba paw tagani wano mamai pakani aduga tang manga dagina tang nipan fawbagi manungda suba nomba karbar toba kanagani imung manung semjin sajingani leikai gi thabakta matam mangani fam hongdo hongjin khara lei haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fai aduga pakang lesabigi oinadi thungnagani asumna channel asina sayol khudingi nomaijing numit khudingi thamjariba
Chayolgi Rashifal ngasi sahi sigi ahanba Chayolgi Rashifal khudol tamjakre achuba matamda nongmanini sigi manungda sahi sigi oiba Rashifal su soidanamaki miyamda khudol tamjaragani matamadu fawbagi oina ngaina channel sina tamjariba video kharasi miyeng taminare hairaga hana yengbi hodaba video kayama jumbalon lamjingi loina amadi yaipa yumsarol sina singba kayama playlist changbiduna imung manunggi oiba kanaraba video kayama thagasagi basingado yengminaduna wakal losing kayama lominaduna phongdok ningba wakalon amadi comment kayado phongdok piraknabagi tajado lominasi haiba wafamje thamjaraga loiba fawba tabiba amadi miyeng tabibagidama ngamkhai leitana thagasaba phongdok sari haiba wafamje thamjaraga ngasigidamtadi kainanaba yathang nijage anauba sahi sigi yaipa paujal amuka na pijabaga loinana kainanaba yathang lojari pinabirasi kangnai pakna yaifare